Dydd Llun i'ch atgoffa chi yw diwrnod y gwartheg biff wrth gwrs. Mae'r brydiau cyfandirol wedi cael ei eiliad yn heilwen cylch gwartheg Llanelwedd y bore yma. A'r brydiau cynhenid nawr sydd yn cael cyfle i fynd amdani a cael lle yn y prif Pencampwriaeth nes mlaen Pnaw yma. Mae gwartheg yr ucheldir yma, mae'r hirgorn, mae'r Aberdeen Angus, British White, y Salers a'r Burgorn. A'r Burgorn sy'n cael yn sylw ni fan hyn a gweud y gwir, wrth i ni weld y tarw bach ifanc yma nawr yn nosbarth y teirw ifanc a Brian Thomas. Dwi'n Celyn Lan Llyfyrnach sydd da fi o hyd yn gyn-lywydd, is-lywydd, mae'n ddrwg. Undeb Ymeithwyr Cymru, Brian? Do, unwaith. Chi'n gweld eisiau'r job? Lot llai o ffwdan o fi. Ond yn ameithwyr o fri hefyd ac yn cadw gwartheg Burgorn eich hunan. Y dosbarth bach yma nawr i'r teirw ifanc. Mae yna 4 tarw bach neis iawn yma. West, 4 tarw bach digon da. Mae un yn sefyll mas i fi, yn bersonol. Yr un broc sydd yn blaen i mynd hyn. Darw cywir iawn. Yr un ar ddiwedd y llinell ten, yr 3-2-4-1. Ie, na ti, hwnna mae'n ar. Ni'n gweld yn cael ei droi. Mae tarw coch wedyn ar tarw gole fan hyn. Sa'n siŵr iawn pyn o'r una sy'n mynd i gael. A dyma fe'r tarw sydd wedi dal eich llygad chi fyna. Ie. 3-2-4-1. Pam hwn te, Brian? Wel, mae'n darw bach cywir iawn. Mae pawb pan bod chi'n wylio tarw, chi'n moyn tarw sy'n mynd i wellach y chyrd chi. Mae lot o'r unweddau da iawn yn hwn. Mae part ôl da arno e. Mae cewn o'r reit o'n o. Dwi'n meddwl rhoi slip yn ei bod ni gwrt fyna. Mae'n darw bach eitha smart. Ond wedyn mae'r tarw coch hyn wedyn. Os ydych chi wedyn ni, os ydych chi moyn growth, hwn yw'r tarw. Ife? Ie. Pam hynny te? Wel, Mae hyd da nhw, Mae hyd da, mae stretch yn do. Asgwrn da nhw. Mae hwn yn darw smart hefyd, yr un sy'n dod fyny nawr at y beiriad. Wedi tarw bach neis mynd do. Wedi droi allan yn dda iawn. Wedyn, werth i gweld. Ydyn chwarae teg dosbarth cryf eithriadol ac i chi'n dipyn o arbenigwr ar y bryd. Gyswn ni'n cyfle i drafod y gynharach, ond Brian, i chi wedi cael tipyn o glod yn dod dros y blynyddoedd am y fiches sydd â chi? Wel, wedi ennill yr hyrd competisiwn sawl blwyddyn. Fel wedys i, dwi ddim yn showman, ond mae'n bwysig i fi i cael hyrd bo patrwn iddi. Nawr te. Chi'n lico, pan mae rhywun yn dod i weld eich gwartheg, chi'n mae'n gwybod reit na'r teip sydd gyda ge, a cadw at y teip yna, a gwella ar y teip, ond fe. Ie, ni'n iawn. Rhyw wartheg seis canolog mae sydd â fi. Welwch chi rai gwartheg mawr iawn. A welwch chi wartheg yn llai wedyn chi'n bod sy'n drych ar ôl i hunain yn well ar y mynyddoedd mwy caled, ond fe? Wrth gwrs. A mae'n bwysig bod chi'n cael gwartheg sy'n siwt o'r ffarm, ond fe? Ac wrth i bobl ddod at y bryd a cadw'r gwartheg yma, haws fydd i wella bichesu ac i gael yr hyn i chi eisiau, ynddo fe? Os chi'n moyn rhywbeth mwy o faint fydd ei gael o bosib yn byd? Wel wedyn sy'n gynharach, welodd y bryd treiad am lawr yn ddychryn yn y 60au. Am y reswm bod nhw wedi gwrthod symud ymlaen yn fe. Ond wedyn, dethon nhw mewn wedyn a gwad o Ffrainc. Reit. Mae'n a jw yn nhw'n galw e. A roedd hwnnw dipyn o seis a confirmation nôl mewn i'r bryd. Mae nhw wedi mynd yn fach iawn. Ie. Ac yn fyr. A mae wedi tyddu o mynd i. Ond beth sy'n dda yn y society, mae nhw wedi slwpo wneud ni nawr. So mae'n un yn ôl nawr mwy i'r short or. Dyna'r beirniad yn cael tipyn o dasg a mae wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a Brian y tarw. Wedwch chi wrthai pan ddoth e fewn y tarw bach ifanc o mae hwnna o chi'n ei ffansio i fynd ar garden goch? Ie, wel dwi'n gwybod am y judge mae'n lico corff. A pwy yw'r beirniad at goffwch chi pwy sydd â? Mae'n dod o Norfolk yma. Sa'n siŵr iawn o enw enw. Ond dwi'n gwybod bod e'n iwso dipyn o'r darwod Glyn Leila lan yn y gogledd ar Alban. Ie, wedi dod o South Wootton ma fe. O Norfolk, na chi, swy'n Norfolk. Mr Barrett yw'r beirniad sydd yn cael y dasg o feirniadu'r gwartheg Burgorn. Ac yn cael tipyn o dasg hefyd. Wedi o'n i jyst yn siarad am Glyn Leila, o'r Major Gibbs lan yn y gogledd o'r Alban. A beth sy'n lan ar ei ffarmau a mae dag e werthig gweld a mae cyrff iddyn nhw. Mae'r tarw bach dwfwn iawn yn e. Ydy ma fe. Yn bendant. Ond mae yna 4 tarw bach eithriadol ma, chwarae teg. Barn ni'n dyn yw, ynddo fe? Mae nhw werth i'w gweld.
Chwarae teg, werth i'w gweld a Mr Barrett yn pwyso a mesur yn ei het. Yn ei het well, a dyna ni'r penderfyniad wedi ei wneud. Wel, Mr Barrett yn barnu yn yr Great Yorkshire Show llynedd. Wedi mynd i rhif 3-2, 4-1. Unwaith eto, headlined partners, partneriaid headline sydd berchen hwn a headlined Rokaku. Ie, rhywun dod o'r un stabal ar tarw mawr gyda nhw. Ie, ynddo fe, nawr te. Felly maen nhw'n cael sioe arbennig. Mae'n dechrau'n dda, dy beth. Ie, di'n wir. Wel, am y tro, Brian, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti.